Það var árið eftir að ég kom heim úr ferðinni sem ég plataði hana að koma með mér stutta mótorhjólaferð á Spáni með smá triksi. Hann imprar á því hvort það væri kannski gaman að taka dagsferð og prófa, leigja hjól og sem ég og gerði. En það var bara eins og við manni mælt, ég get sagt þér það. Leið og við tókum af stað, þá fann ég þrillið. Og síðan þá hefur oftar en ekki sem hún hefur sagt, Kristján, hvenær eigum við að fara í næstu ferð? Og við förum og þróum þetta og við förum til Portúgal og síðan næsta ferð var að fara til Marokkó. Árið eftir förum við til Nýja Sjálands, hjólum alveg báðar eyjarnar þar, suður og norður eyjuna, fram og tilbaka, 8000 kílómetra. Og hún bara naut sín. Þegar ég síðan sting upp á því, í tilefni af 40 ára brúðkaupsafmælis okkar 2018, að við myndum fara á mótorhjóli yfir Ameríku, þá vissi ég að það yrði auðfengið. Og ég gat ekki hugsað mér að gera það á neitt skemmtilegri máta heldur en að gera eitthvað sem tengdist mótorhjólinu. Það sem við mótorhjólið, sem er svo heillandi og sem að ég fann alveg frá fyrstu stundu, það bara orðið frelsi. Það hægt að nefna fullt af öðrum hlutum, en frelsið það sem er svo afgerandi í þessu. Og einhvern veginn það nú þannig með mig að frelsið mér mikilvægt. Og það var til dæmis til þess að ég hætti mjög snemma að vinna vegna þess að ég var í vinnu sem var svolítið svona bindandi fyrir mig. Ég var kennari í 40 ár. Þannig ég tók þessa stóra ákvörðun að hætta í góðri og skemmtilegri vinnu til að skapa mér frelsi. Ég var búinn að undirbúa ferðina töluvert vel og ég safnaði upplýsingum víðsvegar aðalega þó netinu, og ég hafði líka samband við Íslendinga og Amerikana sem höfðu farið þvert yfir Bandaríkin og safnaði þessu öllu saman í svona stafrænan kortagrunn í tölvunni hjá mér. Og síðan þegar við vorum klárað, þá flyti ég öll gögnin yfir í kortagrunn í símanum. Það sem kemur í ljós þegar við erum að undirbúa ferðina, það nánast útilokað að fá BMW mótorhjól eins og ég á. Ég fann vef sem heitir twistedroad.com sem nokkurs konar Airbnb vefur þar sem menn að leigja mótorhjólin sín. Og fann þar einstakling, Carter Wood, sem átti samskonar hjól og ég og var tilbúin þess að leigja mig hjólið. Því að honum fannst þetta náttúrulega alveg brilljant líka, því að hann sá möguleiki því að þegar við værum búin að klára ferðina á vesturströndinni, þá flaug hann þangað og hjólaði sjálfur tilbaka. Það skemmtilega við þetta, það þetta persónulega. Lítur allt vel út, allt klárt, með bara góða tilfinningu fyrir þessu. Og síðan bara lögum við bara stað. See you in 5 weeks. Fyrsta borgin sem við komum inn í var Manassas í Virginíu. Og þessi borg, hún þekktust fyrir það í svona sögulegu samhengi að þarna hófst fyrsti alvöru bardaginn í borgarastríðinu 1861. Þá erum við í raun og veru að hefja mótorhjólaferðina yfir Ameríku. Við erum að fara yfir svokallað Skyline Drive og þaðan förum við niður að Blue Ridge Parkway sem þjóðgarður. Höldum til Tryon, North Carolina og heimsækjum foreldra mína, skiptum með foreldra mína. Þaðan förum við til Atlanta og sjá hvernig þetta gengur á. Og það var mikið búið að tala í mín eyru bæði Skyline Drive og Blue Ridge Parkway. Amerikanar alveg, þeir bara falla í trans þegar þeir tala Blue Ridge Parkway. Þessi leið var þekkt birgðaflutningaleið í borgarastríðinu á sínum tíma, þannig að við vorum að ferðast svona sögulega slóðir, frekar heldur en það að vera á einhverjum hraðbrautum og slíku.
Þetta var fallegt og þetta var mjög friðsælt og svolítið sérstakt að því leyti að þarna ekki leyfðir neinir atvinnubílar eða neitt slíkt, það engir trukkar eða neitt slíkt, þetta bara fyrir fólk að njóta. Já, í eitt skipti fórum við af Blue Ridge Parkway til borgar eða þorpsins Weinersboro og þar sáum við mann sem kom gangandi og hann var með stóra mynd framan á bólnum á sér af John Fogerty, söngvara hljómsveitarinnar Creedence Clearwater Revival. Og þá kom í ljós að hann 76 ára gamall og sem sagt fyrrverandi lífvörður Fogerty. Eins og alltaf þá eiga allir sína sögu. Í eitt skipti þá fórum við út af sem sagt Blue Ridge Parkway til þess að fá okkur bara að borða og fórum í þorp sem heitir Little Switzerland. En það margir mjög skemmtilegir litlir bæir og Little Switzerland eftirminnilegur. Þetta greinilega samkomustaður mótorhjólamanna. Þannig að þarna var krökkt af mótorhjólum og það var gott veður þegar við vorum þarna, þannig að maður sest fyrir utan svona eldgamalt kaffihús. Þetta bær sem ég myndi mæla með að fólk léti ekki fram hjá sig fara ef það svona í þessum erindagjörðum þarna. Við vorum þarna að fara frá Little Switzerland og þá fórum við gegnum bæ sem heitir Hendersonville. Og í þeim bæ býr kona sem Kristján þekkir. Þegar ég var á leiðinni heim úr hringferðinni minni, þá hafði samband við mig kona eða stúlka, Beth Williams, og hún og maðurinn hennar buðu mér í kvöldverð heim til sín og ef ég vildi gista þá var það sjálfsagt. Því miður gat ég ekki nýtt mér þetta, en síðan þá hefur hún komið 3 sinnum til Íslands og ég hef liðsinnt þeim hjálpað þeim við skipulagningu og annað. Og þessi kona heilluð af Íslandi. Hún heilluð af mótorhjólum, hún heilluð af Íslandi. Það hefur enginn hjálpað mér jafn mikið í undirbúningi ferðarinnar yfir Ameríku eins og þetta fólk. Og þetta dæmi það, hvernig mótorhjólið tengir saman fólk. Það einhver segull.